Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni konni daninni Maganu qaali xiinxallinanna Maganuno addi asse maassi'rannanke yanna sayinsa hee'noommo. Su'misi maassaminoha ikko. Xa hee'noommohu Daanieeli maxaafa xiinxallineemmo sasu agani giddo techo sayikki roso ha'neeti shinqoommohu. Techono aninna Paaster Beyyene Baraasihu sayikki roso ha'ne ki'ne ledo yanna adhineemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke widira eankera albaanni mitto coye qummi assinammo'nera banxeemmo. Hakkuno kalqete deerrinni baalanke gobba giddo yaate tonnu barrira addi huuccatto assi'nanni hee'noonni yannaati tini. Qaangeemmonte gede Yesuusi soqqamaano, harunsaano, rosaanosi Yesuusi gordu hari gedensaanni tonnu barrira addi ikkite huuccattote naqatumete keeshshitinota qaalu kulanke. Maganuno hattee huuccattonsa, hattee qixxaawansa qullaawu ayyaaninni cuuatenni heeshshonsa haaroonsinotanna lowo looso isi gashshootira loosate wolqa uddisiisinonsata la'neemmona. Ninke albaannino noo loosi shiima dikkino. Maganu hakkoye ayyaana oyeennanke hakkuyi ayyaani cuuamme looso gudate huuccattote aana hee'noommo yannaati. Dandiitiniro Ingilizete afiinni, Amaaru afiinni, borrote hattonino viidiyote noo hedubba noo daafo internetete aana yetinbit qaal yitine hasidhiniro afi'nanni Amaaru afiiha yaate, Ingilizete afiiha 10 days prayer yitine hassiniro afidhinayina ledo tenne huuccatto assi'nammora koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu from mystery to revelation ከሚስጥር ወደ መገለጥ ወይም ሲዳሙ afiinni masalote maaxamino coyinni faajjete egenno widira yaanno birxicho afi'rino. Paasteri huuccatto asseennanke birxicho nabbambe ka'ne xa'monna dawarote widira hinge e'neemmoha ikkawo. Baalunku huucci'no. Kalaqaanchonkenna annanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaa tenne yanna mitte gamba yine qaalekki macciishshinammora wolootahono sayinsammora tenne yanna oottonke daafira kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Xa teyono konne qaale fanneemmo wote ate ayyaani ninkehano macciishshitaankeri wodanano fanaa gede huucci'neemmohe. Qaalikkita tiro ati leellishinke, ayyaanaame illenke fani, mereeronke leelli, Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster Maganu batse maassirohe techo xiinxallonkera birxicho ikkitawo base noohu Daanieeli maxaafa fooliishsho lamenna lemoote aanaati. Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbawe xiinxallote widira hinge e'neemmoha ikkawo. Greetings, brothers and sisters, from Ethio Agape Bible Study. We are going to do lesson 3 of our quarterly series on the book of Daniel. Today's memory text is given in the book of Daniel, chapter 2, verse 20. Before reading that, I would like to invite you to a global 10 days special prayer and fasting program, which is currently on progress for seeking the Holy Spirit. We know the disciples of Jesus, immediately after Jesus' ascension, they went and had special prayer in the upper room for 10 days, which was concluded by special baptism by the Holy Spirit, which made the early church powerful and enabled them to do what Jesus commissioned them to do. So please join this 10 days prayer. You have immense resources at www.10daysprayer.org and in Amharic also at Yetinbit Kal Facebook and YouTube addresses. Today's memory text from Daniel 2:20, it reads like this. Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever, to whom belong wisdom and might. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ሶስተኛውን ትምህርት ይዘን ቀርበናል። በዳንኤል መጽሐፍ ላይ እያደረግን ያለነውን የሩብ ዓመት ጥናት በመቀጠል ማለት ነው። የዛሬው ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ ወይም መሪ ጥቅስ ያለው ዳንኤል ምዕራፍ 2 ቁጥር 20 ላይ ይሆናል። ያንን ከማንበቤ በፊት ግን አንድ መረጃ ልሰጣችሁ ልጋብዛችሁ እወደዋለሁ። በዓለም አቀፍ ደረጃ የተለየ የ10 ቀን የጸሎትና የጾም መርሃ ግብር ታውጇል በቤተ ክርስቲያን። እንደምናውቀው የጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ደቀ መዛሙርት ጌታ ከነሱ ተለይቶ ካረገ በኋላ በተለየ መልኩ ለ10 ቀናት የጸሎት ጊዜ ነበራቸው። በዚህ የጸሎት ጊዜ በአንድ ልብ ሆነው ሲጸልዩ ይላል የእግዚአብሔር ቃል፣ በመጨረሻ የመንፈስ ቅዱስ ሙላት በመንፈስ ቅዱስ የመጠመቅ ልምምድ እንዳገኙና ከዚያም በኋላ ደግሞ የመጀመሪያይቱ ቤተክርስቲያን በአስገራሚ መልኩ ህይወቷ ስራዋ እንደቀጠለ እናያለን። እኛም ዛሬ ትልቅ ስራ ጌታ የሰጠን ሰዎች ነን። ያ ኃይል ያስፈልገናልና ይህንን የተለየ ጸሎት ከኛ ጋር እንድታደርጉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ምናልባት በጽሁፍ እንዲሁም ደግሞ በቪዲዮ የተዘጋጁ ለዚህ ጸሎት የሚደግፉን ሐሳቦችን በእንግሊዝኛ www.10daysprayer.org ላይ ታገኛላችሁ። በአማርኛ ደግሞ ከትንቢት ቃል የትንቢት ቃል ፌስቡክ ወይም ዩቲዩብ አድራሻ የምታገኙ ይሆናል። አብረን እንጸልይ። ጌታ ይባርካችሁ። ዳንኤል ምዕራፍ 2 ቁጥር 20 ዳንኤልም ተናገረ እንዲህም አለ፣ ጥበብና ኃይል ለእርሱ ነውና የእግዚአብሔር ስም ከዘላለም እስከ ዘላለም ይባረክ። Baxantino roduuwa Danieli lamenna lemote aana Maganu qaali togo yaanno. Danielino coyi'ri togono yii, ogimmanna wolqa isitena Maganu su'mi hegerenni hegere geeshsha maassamo. Maganu maassaminoha ikko. Techo addi assine illachinshe la'neemmohu maaxaminorichini xawinorichi widira addinni assine nugusu Nabukadanatsoori womu Nabukadanatsoori laeo haaqeno hatti haaqeno ba'yosi tirono ba'yosi gumulote kayinni Maganu bayira ikkinota hatte hedo aana leellishota la'neemmona. Pastor umi xa'mo'ya ikkitaahu the immanence of God ወይም የእግዚአብሔር ሁሉን ቻይነት ኤልሻዳይነት Maganu wo'ma dandaaha ikkasi tenne Danieliu soqqansho giddo addi assine Danieli lamete aana noo haaqenna tiro giddo hiittoonni leellaaro haranchuyi worattonke. Daanieeli maxaafa layinki fooliishsho kiiro mittetenni kayinse 14 geeshsha nooha la'neemmo wote xaggeessi'nayiricho la'neemmo. Nugusu Baabilooni nugusi Nabukedanetsoori goxe hee're haaqee haaqii'rino. Tini haaqee jawaawurroote gedeeha dikkitino, mulla calla haaqii'nota ikkitukkinni sokka afidhino haaqeeti, masissawo haaqeeti, lowo geya masino. Baabilooni na calla agurranna bire yannara haaqe lowo geeshshaati assine la'nanni, haaqete uyinanni dargi lowoho. Haaqete maganna mannaho coyidhawo yine hendanni daafira haaqe sammi bero haaqe haaqi'rummo yine calla agurrayita ikkikkinni haaqe lowo geeshshaati haaqete darga uyitawo bire manni. Hakko iso nugusu haaqi'riro Maganu nugusaho masalo kulanno, maaxaminoricho leellishaati, albira daannore leellishawo yine hendayi daafira nugusu haaqii'rawo haaqe wolu haaqenni alee assine la'nayi haaqeeti. Na nugusu haaqee haaqii'rino. Haaqee haaqii'rasi danchatena hakkii kaikkihu maati hattee haaqee baqqi wote goxeowi kai wote haaqee haaqii'rinota afiyona haaqeesi maatiro hawiyo yaate. Qaagasi dandiyo. Hakkuyi gedensaanni soodo baqqihu gedensaanni hakko beete mangistete akkawaawera lowo manni noota la'nummo tenne. Misiri ikka wote nugusa amaaltara na qarru hee'ra wote qarra tirtara worroonnihu egennaammaho yinanni manni no hatte gibbete giddo gamu moora la'aareeti. Moora la'e masalo tiltaareeti yaate. Hatto yee wodhiyoreeti. Gamu iima beeddakko beeddahe kiirtaareeti. Gamu kiilaanote. Hakko manni giddo Daanieelino no, no Daanieelihu no egennaammaho yineenna qarra tirtara worroyi manna. Na hakkuyi gedensaanni kuri baala woshshe nugusu bero goxoommowa hee're haaqee haaqii'roommo. Xa ki'newii hasi'reemmohu lamerichooti. Umihu haaqee'ya kulle. Maa haaqii'rummoro kulle. Layikkihu kayinni haaqe'ya hasi'rono kulle. Tenne lame hasi'reemmo ki'newiinni. Yanna guddinoonte, yanna dinonkena rakkine tenne abbe yino yaate. Xa qalle koye yinonsa. Ma mami abbine hakkii ka'e baalunkunni gamba yite nugusa xa'mite maati nugusa'ya kunni albaanni togoo xa'mo xa'me egennino nugusino dino togoo xa'mora malso yite egentino egennaamino dino togoori dinona ati haaqekki kulinke haaqe kulittoro haaqennita atino kulleemmohe ka'a wote kayinni didandiineemmo hakkii nugusu xa ki'ne hasidhinoonnihu yanna hasidhino yaate yanna guddina heedhinoonni kuni gataakkirichooti rakkine haaqe'ya kulle''e gibbiniha ikkiro gooffinayi shee gudeemmo'ne yinonsa. Kunni albaanni Daariyoosi yinanni nugusi shee gudeyonsa hattoore tira hoggeenna dihaaqe tira hoggeyona hakkawote assa hoggeyori wolereeti shee gudeyonsa Arxekisisi yinannihuno shinonsa. Shaa haaro ikkitinokkita affino. Xa kuni Nabukedanetsoorino aguraansakkita seekkite affino. Na qarru giddooti noohu yaate. Hiissineeti haaqee manchu mannu hashsha goxinowa haaqii'rino haaqe kulate dandiinannihu? Kabbaadete. Gibbino reyitinanni gudeemmo'ne no. Kapho yitaakki gede kunni albaanni hattoore tira hooggiwori reyitanna affiyo. Nabukadanatsoorino assa hoogiro Daariyoosinna sa'u nugussa assitanna affiyo hatte gobbara assinayirichooti kuni. Nugusu xa'mo qola hoogihu reyannota affiyo. Macarrashaho mayiteyo goofimarcho ammantiyori maati? Tenne nugusu haaqe kulate dandaannohu tenne alame aana hee'raakkiho wole maganooti. Tenne alame gobbayidi maganooti ikkina tenne alame maganna giddo tenne assate dandaannohu mittuno dino yite. Hakkiichi kae nugusu Aariyook yinanniha soye reyitaa gede xa'miyo yaate. Jammareyo shaa jammareyo baalu digooffiyo ikkiina. Hakkiichinni Daanieeli uno woshshe yinoonni. Daanieeli uno reyitaraati yaate. Qarru barra ikkita wodhiyoreeti kuni baalu. Na hakkii Daanieeli aanni Ariyookiwa mare muddantinoonte shiima yanna aannonke gede nugusa xa'mi, ani Magani'yawa huucceemmona yanna aannonke gede xa'minke yeenna Ariyooki nugusuwa nugusu ledo xaadiseennasi yanna uyinoonnisi Daanieeli huucci'rate. Daanieeli Maganuwa huuccino. Mito mitote Maganu shiima shiimare ikkiro dandaannona koye jaware dandaannokki alawe leellaonke ninkera. Maganu jawano ikko shiimano Maganoho jawa yinanni qarri dino. Mayyine xa'minayiro dafoommo. Bero nugusu haaqirinota haaqee kulie yee xa'ma ammana hasiissa. Baalu xa'maata dikkitino. Meu hattoo xa'mo xa'mine Maganu haa'ne shiqinsheemmori dafoommo. Wolu haaqirino haaqe ani isi afeemmo. Maganu kayi dandaannota afino daafira Daanieeli Maganu tenne nugusu haaqenna haaqete tiro leellishe yee huuccino. Daanieelira Maganu nugusunnita haaqenna haaqete tiro leellishinosi. Hakkiichinni nugusunniwa daye Daanieeli nugusunnita haaqeenna haaqeesi tirinotaati la'neemmohu. Paaster Maganu batse maassirohe danchu daninniiti tenneno woroottonkehu. Baxantino roduuwa lowo geeshsha maalalsiissawo hedooti. Wona paasterino yiinte gede haaqe haaqiirewo ko nugusichi haaqeno ba'yoosi tirono ba'yoosi. Mittu coyi gedena paasterino xawisaa woyite kisaana ko womi mayira hattee haaqe haaqiiri Maganu mayira hattee haaqe uyisi yinayita la'nanni woyite Daanieeli tira hanafayi ati Nabukadanatsoor goxoottowa heedhe atenni sufe mayi mayi ikkaaro huluullantayi heddayi noottonka Maganu hatte yannara haaqe uyinohe yaanni dawariyota la'neemmona. Kuni nugusichi itaare hoogiyoha diikkiyo, goxaawi guuqiyosiha diikkiyo, baaluri angasi nooho. Mittu coyi kayi ada angasi dino. Hakkuno maati? Ga'aati. Embarraati. Albaanni noo yanna isi anga dinona hatti kayi hiitto ikkitaa yee huluullamiyota la'neemmo. Baxantino roduuwa, mannu anga gamuri hee'rara dandaanno. Ninke Magani anga kayinni baalunkurino su'misi maassamo. Paaster Maassami suffe haranchuyi xawisattonkehu wonano kissay noottona huuccatto tenne assinayiri nookki yanna giddo huuccatto assira maricho leellishshaate? Isi halaale coyi'rate Daanieeli huuccatto mite yee hanafinohu ko barraatinso albano huuccattote rosi noosinso? Huuccattote daafira tini dhagge kultaankeri maati? Daanieeli huuccattote roso afi'noho maxaafa Daanieeli maxaafa nabbambeemmo wote Daanieela huuccatto Nugusu nafa higge fushsheenna agurannokkite. Ayino mereero eannosikkite uurrisaakkite Daanieelira huuccatto. Huuccattote daafiraati Daanieeli doobbichu giddo tungoonni. Huuccatto'ya diagureemmo yino daafiraati. Bire'ya gede barru sase hige huucci'reemmo. Mittore soorreemmori dino. Bire huucci'reemmo gede barru sase hige huucci'reemmo yee kaajje uurrino daafira huuccattote mikiniyateeti Daanieeli doobbichu bale giddo tungoonnihuna. Daanieelinna huuccatto dibadantaate mittee amadantinote. Honsikki fooliishsho aana la'neemmote Daanieeli hizibete daafira huuccanna seeda huuccatto la'neemmo. Xa konne dargano kabbaadete nugusunnita haaqee leellishie yee huucca mayyaate? Ammana afi'no mancho callaati hattooha huuccatto huuccate dandaanno. Maganu duucha wo'ma dandaannota maaxammoricho tiraota usuramiyore baala tiraota Maganu afino daafiraati ani Maganunniwa huucceemmo yiino. Yiinte gede Maganu tenne nugusunnita haaqenna haaqete tiro aannosi gede Maganunniwa huuccino, huucceenna Maganu nugusu haaqii'rara albaanni goxinowa hee're maassay no. Goxihu gedensaanni laiti haaqe maati? Haaqesi tirona maati? Tenne baala nugusu haaqe haaqii'rara albaanni goxanni albaa maa assa hedayi no? Goxe maa lai? Laiti haaqesi tiro maati? Konne baala Maganu xawise kulino. Hatte afihu gedensaanni nugusunniwa mare anga anayi dikulino haaqe ikkitenneeti hakkuyi albaanni Magano galatanna la'neemmo. Magano galata wona huuccattote guluphihu tenne galata Magano guluphe Magano galatanna la'neemmo. Nugusu albaano uurre ane dikkoommo ani wolu isaoommoha wolu rooroommo egennaamo dikkoommo ani wolu gedeenkolla Maganu kayinni albira ikka afatto gede callae anera haaqekkita tiro kulioe. Hakkoye assinohu Magano hoollana ani wolu isaoommoha dikkoommo yee kulannaati la'neemmohu. Na Daanieelinna Daanieeli jaalla mitteenni huuccitino. Hakkuyi gedensaanni Maganu haaqe kulino, Maganu fiche kulinonsa. Hattoori ikka wote masate dasiisanno. Hattoori daanno wote masate dasiisanno. Masanna yaada qarra ditirtawo. Qarra tirtaati huuccattote. Calla huucci'nankunni Daanieeli assi gede mito lame sase huuccattote ammana jaaliwa ha'ne togoo qarri iilleyona hanni mitteenni guluphino yine malaa leellinshe mitteenni huuccira hatti Maganuwiinni malte haadhe daggawo yaate. Na Maganuwiinni malte abbitaati huuccattote ikkina manse huxirate qece yaate dasiisawo. Huucci'niro kayinni Maganuwiinni malte daggawo. Daanieeli lame tonaa lamala na lemiina sasu geeshsha nooha la'neemmo wote Daanieeli minisira mari, minisira mare jaallasi ledo mitteenni tsaloote asseo shito nugusu Baabilooni heedhawo egennaamma shoonke ninke Maganunniwa huuccineemmona yee Maganunniwa huuccino. Hakkuyi gedensaanni Maganu Daanieelira nugusunni haaqe leellishinosi. Guluphe Magano galatino. Egenno wolqa baala Maganunnite hegere kayisse hegerera yaanni Maganu yanna soorrate diro soorrate maaxaminoha xawise leellishate dandaanno Maganooti yaanni likkete aleenni Magano galatinotaati la'neemmohuna huuccattonna Daanieeli mitteenni amadantinote yaate. Huuccattotenni malse daggata afinohu Daanieeli. Qarru iilli woteno huucci, huucceoti malse daggu woteno Maganoho galatanni huucci, huucca guluphanna callaati la'neemmohu yaate Daanieeli. Paaster Maganu batise maassirohe, baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke, halaale coyi'rate ikkiro mite mite Maganu qaali base giddo noo hedo mitu mitu manni ammaninoikkihu huluullamara dandaanno. Yesuusi waa woyinete widira qole soorri, kuni kuni togo ikki yaannoha isino eellana ikko ikka hoogo ani ma afoommo yaannohu mitu mitu manni no. Kayinnilla tenne xa la'nanni hee'noommo haaqenna tirose di Maganu qaali giddo calla afi'neemmona aye rosi mine aye kolleeje woyim yuniversite marre history woyim dhaggete maxaaffa la'neemmo woyite Maganu affiyo ikki mannooti xa Maganu qaali giddo assine worroyi gede baalu coyi ikkasi borreessite wortinota la'neemmo. Maganinke maassaminoha ikko, Maganu aye woyiteno bayiraho, baala egenninoho, su'misi maassamo. Kowiicho wona paasterno kayiseyona huuccattonna galatu daafira la'neemmo. Daanieeli kowiicho galataa woyite addinni Magano afinohanna Magano baxaa mancho ikkasi la'neemmo. Mayira yinummoro reyo hanafantino, mittu lamu egennaami reyikki digatino. Aye yannarano dagge isono shitara dandiitanno. Nugusu qaali fulino, manna shaa hananfoyi. Kayinnilla tenne giddo hee're halaale afayi hee're woyi haaqe afayi hee're hattee haaqe kulara lubbosi gatisirara didodino. Wona huuccattote guluphi Maganira galataho guluphe yanna adhe su'masi maassi'rinota la'neemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Di reyo callana albasiinnino lowo geeshsha hinaasiisaare woy kayinni nugusu tenne kultini'ero togo togo asseemmo'ne yee coyi'rinori bayiru baraasi noota la'neemmo. Hakkuno wodanasi dishafino. Hakkoye hasi'rayi Magano galata dihawino. Techo ninkeno waajjishiishaareno ikko lowo geeshsha baxisaari Maganu ledo noonke galata, Maganu ledo noonke yanna adhara hasiisawo ikkita la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Paaster maassami. Hanni konni suffe Daanieeli kuliti Maganu leellishisiti haaqe maatiro haransite worattonke. Eshi mito mitote huuccatto huucci'neemmo, huucci'neenna Maganu macciishshawote galata wona huucci'nummo gede dikkita wolqanke galatuyiti ajjaa. Tonne xiigaamma Mootichu Yesuus Kiristoosi xiiguyi xiwani hursinsahu gedensaanni mitto callaho daye Yesuusira sagadino, ku'uri honsu kayi dino, honsuna hiikkitu yee xa'minonsata la'neemmo. Na Daanieeli hatto dikkino, huuccinoti huuccatto macciishshantu gedensaanni Magano galati, Magano galate Aariyookiwa mari, mare nugusu egennaamma kuri shoonke koye gibbete giddo heedhaa egennaamma xaaqa woshshire shoonke Maganu anera haaqe kulinoena yeenna nugusunniwa shiqishie yeenna Daanieeli Nabukedanetsooriwa shiqinshoonni. Hakkiichira shiqinsheenna nugusu albaanni uurre ofolle Daanieeli nugusaho haaqirootto haaqe tenneeti yaa kula jammariyota la'neemmo. Mayyee jammari dianeeti tenne haaqe kuleemmona haaqe tiraahu maaxammoricho baala tirannohu iima no Maganu hakko isooti haaqe tiraahu na maaxameworicho baala xawise leellishaahu gordo hee'rawo Maganootina isooti atira tenne haaqekkinna haaqekki tattiro kulayinohe yokkina ane dikkoommo yee balaxe hakkono Magano gotti assihu gedensaanni kula jammariyo yaate. Kula jammariyo taashsha godoottowa heedhe albira ati saitto gedensaanni ma ikkakka yite ane gedensaa ma ikkakka yite heddayi goxicho hoogge galootto goxichu nookki hashsha galootto albira ikkaaricho heddayi la xa hashsha goxoottowa heedhe tenne assaabbayi tenne heddayi nootto yine kula mancho maa hediyoro kula mageeshshi geeshsha kabbaade ikkitino dala goxoottowa heedhe goxakkira albaanni haaqe haaqirakira albaanni goxittokki keeshshootto assaabbayi albira mayi iillakkate hakkuyi gedensaan goxxe heedheenna Maganu haaqe leellishohe maati tini haaqe mitte jawa misile leellishohe jawa misile lowori lowo manni hattee misile togo manchu gede assiteeti jawu manchi hojjaameessu manchi gede assiteeti leellishshaahona jawa misile laootto hatti misile mitte amadanteotena umo worqenni afidhino misile umise worqenni akkino misile gagasise birrunniha birraho yinannihu worqete maa'ne worqete woroo noo siwiilaati. Worqete gedee ayirrado dikkiyona worqete geeshsha alla ikkona ayirrado siwiilaati. Mannu qalawate no birru ita wodhaa addi addi ayinatiricho loosiisi'nayi saaneno intaareno loosiisi'rate jiro afidhinori loosiisi'rate dandiitawo yaate. Na birraho yinannihu worqete taalo dikkiyona worqete shiima geeshsha alla woriidihona ayirradoho. Kaajjille kayinni worqete rooriyoho. Waagisi worqete ledo taalo dikkiyo ikkina kaajjille worqete aliidiho. Giirate giddo worriha ikkiro worqenna birru taalo dikkiyo worqe shiiltawo rakke birru keeshshawo yaate. Na umo worqete umo afi'noha gagasosi birra ikkinoha hakkii ka'e lekkasi godowu godowu naasenniha ikkinota naasete yinannihu maatiro sidaaminyu dahoommona naasete yinannirichi worqete gedeeho dana bica danase worqete gedeehona kayinni lowo geya worqete maa'niho waagisi worqete woriidiha ikko ikkiina kaajjille xaano naase birraawno worqeteno aliidite naasenna worqe birra mitteenni worriha ikkiro lowo geeshsha shiiltukki keeshshitaati naasete giirate tukki keeshshitaati naasete yaate na hakkiichinni sa'e lekka kayinni siwiilu lekka afi'noha lekka hundasi kayinni mogole siwiila mogolete woroonni lekkasi la'nanni woyte kayinni siwiilanna bushsha mittee karsaminoha afootto yaate. Worqe, birra, naase, naasete yinanni godowa naaseha, lekka mogole siwiila, hundase kayi lekka siwiilanna bushsha ikkino ha laootto yee kulino. Nugusu xa marcho laihura afino daafira haaqesi xabbayi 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 hadhinosi yaate. Hakkuyi gedensaanni tenne haaqeeta tiro kula jammarino. Tiro kula wote xa tini worqe ateeti. Ate gedee uddino ati bayiraho. Maganu bayirreenya baala uyinohe wole nugussayi aliidiho ati worqete worqete umooti. Worqe Baabilooni mangisteeti. 272 Kiristoosi ilamikki albaanni jammarte ontenna sajjina honsete geeshsha noote Baabilooni mangiste sa'ino yaate. እና sa'ukki balaxe itti kulayi no worqe Baabilooni mangisteeti. Maxaafu giddo la'nanni wote ikki wote Baabilooni worqete ledo mitteenni amadisiisanna la'neemmo. Huxxise nafa worqete lowo worqe afi'no giddo lowo worqe huxxino huxxaate. Na Baabilooni Ermiyaasi ontana mittena lamalate worqete tsuwaati yee woshsha. Worqete tsuwaati yee woshsha. እና ኢሳያስ ቶና ሾለ ሾለተ ወርቀተ ከተማቲ yite woshshanteyo እና Baabilooninna worqe mitte amadanteyo likkete alee dureettete Baabiloon እና ikkollana tini ate mangiste sa'u gedensaanni wole hatte mangistenni ate mangistenni shiinqicco geeshsha woroo higgeoti maa'niteoti ka'awo hattino Meedooninna Faarisi mangisteeti birru mangisteetiniti Meedooninna Faarisi mangisteeti yee tiriyo Meedooninna Faarisi mangiste ontenna sajjina honsete kayise sasenna sase xibbenna sajjina mittete geeshsha heedhino mangisteeti. እና Baabilooni geeshshi jawaata dikkitino tini mangiste isera woriide dallanna Baabilooni qaxxalte kayinni jawa mangisteeti. Hakkuyi gedensaanni hakkuyi gedensaanni naasete mangiste xaano worqetennino birruno shinqicco geeshsha woroo higgiyo mangiste insa geeshsha ikkitinokki mangiste ka'awo. Hatti mangiste kayinni Girikete mangisteeti. Tini mangistuwa lawishshu gede assite naate xaqqa'mitino Girikete mangisteeti ino birra xaqqa'mitino gede taarike kultanna la'neemmo yaatena. Hakkuyi gedensaanni hatti Girikete mangisteno kaajjite diuurtino. Girikete mangiste gashshaahu Alexander the Great jawu Alexanderi bayiraho yinanni Alexanderi uyi gedensaanni Girikete mangisteno isirehu gedensaanni shoolewa beehantino. Hakkuyi gedensaanni hatte Girikete mangisteno wole qeeltino siwiilu mangisteeti yinanni. Siwiilu mangiste Roomete mangisteeti. Roomete mangisteeti lekka mogole siwiilaho yee tiriti yaate. Mitte xibbenna leyina settu Kiristoosi ilaminkinni jammarte shoolenna lamalayina leete geeshsha lowo diro yaate. Seeda dirooti. Seeda dirooti. Na ምናልባት lee xibbe diro ikkate dandaanno. Hakkuyi aleen hakkeeshshi geeshsha seeda yanna alamete giddo Roomete gedeeti bayira mangiste deedhino yaate. Roomete mangisteno qeelantinota la'neemmo. Roomete mangiste beehantu gedensaanni tonnewa beehantino. Tonnewa beehante wona lekkase hunda siwiilanna bushsha ikkitawo. Siwiiluno bushshuno karsamaakki gede tini mitte dikkitawo. Hatteeti haaqekki yihi gede tonnewa beehantino. Xa Yuropu mangisteeti yineemmo mangiste Firaansiu, Jarmaniu, Ingilize tonne Ixaaliyu tonnewa beehantino yaatena. Tin Roomete mangiste tonnewa beehantino tonnenti mitte dikkitawo. Siwiilunna bushshu mitto ikkaakki gede beehante heedhawo. Hakkuyi gedensaanni kinchu iimi dirre kinchu ilaalu aani gongo'me dirre baalantanni daahiyota la'ne daahiyo yee kuliyooti. Baalanta daahanna laootto. Worqeno, birrano, naaseno, siwiilano, bushshano baala daaheyo. Hakku iimi gongo'me dirri kinchi daahihu gedensaanni baara ikkino, likkete aleenni gotti yee jawa ilaala ikkino, ayino milli assaakkiha ikkino yee tiriyosi yaate. Na nugusaho goxara albaanni nugusu maassayi nooro, goxe haaqiiri haaqe maatiro, haaqesi hatti maa tiro afidhinoterono xawise kulinsa yaate. Maganu manni maxinete. Alame tini ba'aakki gede assa. Maganu manni noowa Daanieeli hoogoommero gooffiyo baalu mittu gataahu dino hatte gibbe heedhaa. Daanieeli mikinaatiiti gattiyo. Phaawuloosinna lame xibbenna lamalawo manchi geeshshi geeshshi manna amaddino markawe hadhanna markawe hatti egemmanteenna Maganu Phaawuloosira konne manna atera oommohe, mittu ki'ne giddo ba'aahu dino, tini markawe egemmantaakkira ki'ne giddo mittu ba'aahu dino yinosita la'neemmo. Phaawuloosi noo daafira ba'ukki gattino. Yooseefi noo daafira Gibitsaawiyane hudete diro duuwi sayissino. Koyeno Daanieeli noo daafira Daanieeli Maganunniwa huucceenna Maganu nugusunnita haaqee haaqeete tiro kuleenna nugusu gibbe giddo heedhaari ba'ukki reyote gattino. Na togoo xaggeeti Daanieeli widoonni Maganu assiyoti. Paaster Maassami danchu daninniiti nugusu laeo haaqe xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa, tini halaalinta maalalsiissawo, halaalinta hagiirsiissawo Maganu qaali baseeti. Hige hagiirsiissaa ikkiti maalalsiissaa ikkiti dinona addi assite maalalsiissawote su'misi maassaminoha ikko. Duuchuri kowiicho haaro ikkaa coyi no. Lawishshu geera Daanieeli la'neemmo woyite kuneeti ani afummo wona ane gedeehu nooha lawi'ne yaanni boo'nara duucha coye coyi'rara dandaannonka umisi daafira. Isi kayinni ane di''ikkoommo, ani woluyi rooroommoha di''ikkoommo yaanni umosi heeshshi assanna Magano gotti assannaati la'neemmo. Hakkoye Ariyookina la'neemmo woyite nugusu agaraanora murricha ikkinoha Daanieeli haa're ha'ri woyite kune ani hase afoommohe abboommohe yaanni umisira naadama hasi'ranna la'neemmona Maganu manninna ku'u aye woyiteno dixaadanno. Baxantino roduuwa, aninna ki'ne hiittooreetiro umonke seekkine la'nammora hasiisanno. Anera gattue, ani base hoogoommo, mannu ane dinaadino yitaati huluullitaankeha ikkiro, ammananke seekkine kaajjishi'nammora hasiisanno. Maganu manchi Maganu mancho ayirrinye wo'ma woyite Maganoho uyitayi waanni umosi heeshshi assaa manna ikkinota Maganu qaali kulanke. Lowo geeshsha wole wodana kissinoeti hatte basera ki'ne Daanieeli lame nabbabbinanni afidhinayina kuni xaano Aariyookki Daanieeli haa're nugusiwa shiqi woyite Daanieeli egensiisino gari shiimare giwisaaho. Mayyaanniiti egensiisinohu? Yihudunni qafande abbiniri giddo ikkinoha Daanieeli afoommo yaanniiti abbinohuna. Daanieeli te yannara addi addi egenshiishshi noosi woyim identity mettawoqu noosi. Hakkuno di albi qafadama callaati Daanieeli daafira yaa dandiinanni. Daanieeli xa nugusu amaalaancho ikkino. Addinni sasu diri rososi gude baalunkuyi tonne anga roorteeti isinna jaallasi sasu mitteenni maassantinohuna Daanieeli daafira addi assine danchummate kayinsayino. Kayinnilla diinu aye woyiteno egensiisaa woyite mayyaanno? Xe'ne, umbe, cubbo. Qarrankeeti kulaa. Hatte hattino milli assitankera huluullitankera dihasiisanno. Ane mayira togo yinae? Ani ani xaa yannara togoohoni yine uminke coyi itankera dihasiisanno. Baxxu gede yito Maganu bayira. Maganu maassaminoha ikko. Paaster addinta maassami gumulote xa'mo'ya ikkitaahu wonano kayisoottona hakko kinchi daafira hanni shiima hala'lishshe kulinke. Wona kayisittonte gede worqe, birru, addi addi siwiillanna doru leellishahu maatiro xawisoottonkena hakko kinchina maricho leellishaho? Hakko kinchi Maganu Mangiste leellishaho. Macarra goofimarchoho galte osse macarrasha goofimarchoho gumulo tenne alame gashshooti Maganunniha ikkanno. Mannu angayi hakku gashshooti adhamaata la'neemmo. Aye geeshshano kaajjado ikkito tenne alame mangiste ubbaa macarrasha goofimarcho. Xa tenne la'neemmo wote Yesuusi Kiristoosi daannota goofimarcho tini alame tenne alame gashshaanchi iso ikkata mannu mayira kaadaaro ammana hooga mikinaat dileellaa'e. La'e xa Daanieeli yiiri ikke wo'mita. Baabilooni mangiste kaajjado mangisteeti, tini mangiste sa'ao yii. Sa'anno yee gana sa'ukki kuleyo milli yitaakkita labbanno. Milli yitaakkita labbanno. Worqete loonsoonnita hiittoo huxxi huxxino katama kaajjado nugusa sa'ao tini yee kuleyo sa'ukki. Yiinte gede Baabilooni sa'eenna Medoninna Faarisi layikkiti daggino. Misilete giddo umu hari yaate. Gagasu iwalino. Gagasunniti daggu. Medoninna Faarisi mangiste. Birru mangisteeti yiti. Birru lawisiisiti. Hattino kaajjado mangiste yannase iillitu wote Girikete mangistera dargase agurtu. Girikete mangisteno kaajjado ikkito ikkina hegerera diheedhino. Hegerera heedhanno mangiste dino. Girikete mangisteno ubbino. Xa sunu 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 ka'ayi ubbayi ka'ayi ubbanna lekkate geeshsha marre iillinummo yaate. Xa beehanteyote aana hee'noommo. Gama siwiilu gede kaajjadote, gama bushshu gede wolqa dafidhinote yaate. Na hatti noo gedee heedhawo. Siwiilunna bushshu mitto ikkaakki gede mitte ikkitukki heedhawo. Hakko heedheenna iiminni kinchu gongo'me dirrawo. Baabilooni sa'awo yineenna sa'awo yineenna sai, Medoonna Faarisi ka'awo ubbaano yii, ka'asino uwasino wo'mitu. Girikete mangiste ka'aseno uwaseno wo'mitu, Roomennitino hatto wo'mitu. Tini wo'mitaakki mikiniyaati dino. Hakkuyi gedensaanni kinchu gongo'me dirrawo iiminni. Hakku kinchi Kiristoosi mangisteeti. Zedaagimi sajjina lamenna shoolete la'niro umi Saamueeli lamenna lame la'ni akkiro Haanna Saamueeli ama Maganu kincho'yaati yite woshshidhanna la'neemmo. Daawiti hige hige Maganu kinchu ledo taashshanna la'neemmo. Maganu hegereha ikkino daafiraati Maganu mangiste kinchunnite ledo noono. Kinchu kaajjadoho. Rahe diiqqamaahona Maganu mangisteeti hatti mangiste albira tini mangiste halaale afidhinokkiti halaalu goriyo halaale gorsita mangiste ubbeenna Maganunniti kaajjado mangiste tenne alame gashshitawo gashshootu isiha ikkawo. Isi gashshawo mangistera halaalu digorawo. Ninke hegerera hatte mangistera hee'neemmo. Hatte mangiste zeega ikkaa gedeeti manna baala woshshineemmohu. Ninkeno agadhineemmoti xa goofimarcho agarre hee'noommoti iseeti, hakko kinchooti calla gateohu yaate. Tenne haaqe giddo tini haaqe umi jammarte lekkate geeshsha wo'mitayi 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 hadheyona mitte tini gatteo yinayiti dinona, agarre hee'noommohu hakkoye iimi gongo'me dirranno kinchooti. Konne baala hiiqqaqqe hune ubbannokki mangiste Maganunniti uurritawo, hatte mangiste Kiristoosi Yesuusi gashshata ikkitawo, hatte mangistera hegerera hee'neemmo. Tenneeti Daanieelira leeltinotinna Nugusu Naabukadanatsoori yannanni jammarte taariketenni sa'ay sa'ay hadhe Yesuusi Kiristoosi daa geeshsha noorichooti leellishinoti. Isi qarrino albira ma ikkakka yaanno hedooti nooti, daallasu aana goxewa hee're albira ma ikkakka yeeti hedayi noohuna, ma ikkaro Maganu xawise kulinosi yaate. Isi horonsiro horonsirano hoogona, ma ikka ammano ammanano hoogona, ma ikkaro balaxe kulinosi yaate. Tiyo ninkerano Maganoho galatu iillo. Paaster, Maganu batse maassirohe techo xiinxallonkera dawaro oatenni danchu daninniiti gumulote widira hinge dangoommohu. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallo addi assitine assitinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Daanieeli maxaafi giddo duuchuri hagiirsiisaari, duuchuri gumulote ledo amadameworichi no. Mittuno xa kayinsummo gede konne kinchooti. Maganu qaali Magano kinchu ledo amadisiisanna diumi yannaati tini. Maganu balatte'yaati, aletee ነው yaannoha duucha hingeeti afi'neemmohu. Qorontoosi maxaafi giddo waa Israeelaawuyaane hatte halallitte baatto giddo kincho ganeenna waa aggu, hakko kinchino Yesuusaati yaannota la'neemmona, konni kinchi daafira Magano ikkasi, Yesuusa ikkasi addi addiwaati afi'neemmohu. Woleno maalalsiissaati, wole baala gashshootubba la'neemmo woyite mannu anga badhensaa noota la'neemmo. Roore Maganu anga coye harissay nooha nafu ikkiha ikkiro, mannu anga kayi hattee giddo karsantinota la'neemmo. Olunniti barcimu widira higge daggaahu addi addi daninni mannu anga karsantino. Hakko kincho kayi la'nanni woyite mannu anga kissukki yaa Maganoho galatu iillo. Yesuusi layinkimeeshshi daa la'neemmo woyite, Maganu hegere gashshooti uurra la'neemmo woyite, aye daninni mannu anga karsantino ikki coye ikkinota la'neemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, aninna ki'neno konni Magani soqqamaanooti, konni baala dandaanno, baala egennehonna baalanka xawisara baxaa Magani oosooti. Su'misi maassaminoha ikko. Daggawo lamalawa xiinxallonke ikkitaahu From Furnace to Palace, jawa giiranni mootete qae woyim mootete mini widira yitawo hedonniiti xiinxallineemmohu. Techo xiinxallonke gumulate baalunku Magano galanto. Annankenna Mootichanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira egennokkinna tenne egennokki oosokkira xawisatto daafira su'mikki maassamo. Annankenna Mootichanke, ati baala gashshoottoho, baala dandaattoho. Konni anni ooso ikkankera baraa'noommoreeti, maassami. Annankenna Mootichanke, konne bayirreenyekki afate lophinammora, ate baxate lophinammora, Doogokki harunsate ate hajajamate lophinammora kaa'linke. Gobba baalate xaa yannara noo tonnu barri huuccatto addi aste maassi'rattora qaale oottonke gede ayyaanu qullaawinni cuuattonkera huucci'neemmo. Annankenna mootichanke gobbanke addi aste la''attora maassi'rattora keerunnita halaalunnita atootunnita assattora huucci'neemmo. Baattonke la''attora xaa yannara addi addiwa olu no, addi addiwa hude no, addi addiwa qarru no. Oosokki baala annimmakki towatattora huucci'neemmohe. Kaa'loottonke daafira maassami. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattonsara ati hasidhahe coyi aana baala leellitayi kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggawo lamalara shoolki rosinke xaandammo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito. Maassam. Huuccireemmohe, huuccireemmohe, eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise. Huuccireemmohe. Ermiyaasi biillai samundire Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albaakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe aguri yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ate wayiku hayikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo anjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara Daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikka boodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkawu ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaakki yasiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu.